légumes versus fruits. Fight! C'est quoi ce thème, José? Les légumes contre les fruits, mais c'est qui, comment on fait là? C'est n'importe quoi! Non mais explique-moi s'il te plaît, José, comment je me mets dans un état de fruits? Hein? Non mais oui, c'est toi qui choisis les thèmes et c'est pas toi qui joues! Oui? Et c'est qui après qui est comme un con là? Non, je mettrais pas ton costume en plus! Bah pourquoi? Bah parce que déjà j'aurais l'air d'un con avec! Et puis c'est même pas un costume de fruits, José! Hacher les légumes! Ah ben! Non mais c'est pareil, José! Non mais c'est pire même, José! Tu te dépêches? Ou je t'en colline? Dépêche! À moins que tu préfères un marron? Fruits secs? Eh ben t'en fais un beau de légumes! Mais il fera pas de tomber dans les pommes! Poireau? T'as rien dans le citron, mon pauvre! Aubergine! Ce matin, un lapin a tué un chasseur! Là je vois pas le rapport. Bah si! Chantal Goyave! Ah, t'es un marrant, toi, hein? Je m'en tape les côtes de blette. Me font la poire! Mais ramène pour ta fraise! Et prends pour le melon, sinon ça va partir en cacahuète! Fruits secs! Et cerise sur le gâteau, je vais t'écraser! Banane! Non, José, je mettrai pas ton costume. Mais je sais, il me ridiculise, mais toi aussi tu veux me ridiculiser, hein? Nanana. Tu fais pas le poids, petit poids, c'est par rapport au costume. Yo, what's up? Bon, bah, pas besoin de dire qui a gagné des fruits et légumes parce qu'on s'en fout, hein, comme dans les autres épisodes, c'est pas ça l'important. Là, c'était un épisode un petit peu déglingo, c'était pour les fêter les bientôt un an de Versus. Et pour l'occasion, on avait envie de vous poser la question. Qu'est-ce que vous préférez? Qu'est-ce que vous en pensez? Qu'est-ce qu'on fait? On a le choix. Soit 1, on continue comme les anciens épisodes, régulièrement et tout. Soit 2, on arrête, parce que c'est nul. Soit 3, on fait plutôt des épisodes un peu plus barjots, comme celui-là. On part un peu plus en couille. Voilà. Bon, allez, je vous laisse. J'ai mes cosses à aller chercher à l'école. Lamentable.